Her şeyi herkese anlatma. İnsanlar yaptıklarınızı ne kadar az bilirse işiniz o kadar yolunda gider. Gizlilik büyük bir güçtür. İnsanlar bilmedikleri şeyi mahvedemez. Confucius gizli tutman gereken 3 şeyden bahseder. Aşk hayatın, gelir kaynağın ve gelecek hamlen der. O yüzden derler ki hayatınızda olup biten her şeyi herkese anlatmayın. Farkında olmadan bir düşman eğitiyor olabilirsin demişler. Vesselam. Her şeyi herkese